Кӗнекесене парнелет. Чӗререн таса Пӗтӗм сӑвӑшӑн тавтапуҫ. Хӑвӑра питӗ пысӑк тав. Ӗнтӗ, тӑвансем, ҫак тӑван кил ӑшшинчен хакли пур-и ҫут тӗнчере ҫук. Ман тепӗр юрӑ парнелес килет сире, халӗ. Пӗлместӗп, паянпа каласа юрласан итлетӗр-и мана? Итлетӗр-и ман ҫине юрра? Е ытлашши курӑма каять тесе калатӑр-ши? Итлетпӗр-и? Апла пулсассӑн юрласа парас пулӗ ҫак юрра. Юрлас килет ҫакӑн хыҫҫӑн мӗншӗн Мӗн чухлӗ вӗсем халӗ те вӑрҫӑ хирӗнче пуҫне хуракан пирӗн юратнӑ ача-пӑчасем. Ҫавӑнпа та пурӑнас килет пурӑннӑ чухне, савӑнас килет савӑннӑ чухне, ҫуратас килет ачасем вилме мар, пурӑнма. Пурнӑҫ шавӗ ырӑ. Ҫакӑ мӗнле каламалла? Йывӑр шухӑшсене кӑштах кӑштах ҫутатса яма, шухӑшлатса яма ҫӗр шупашкарсене ҫӗнесшӗн. Мӗншӗн вӗсен питӗ хитре юрӑ пур. Тӗлӗнмелле хитре юрӑ. Вӑл юрӑн ячӗ Мӗнле-ха вӑл хӗрсем? Вӗлтӗр, вальтӗр ҫулсем. Кӑтарт, Илепӗр. кӗтсе илетӗр. Учительсем поэтсем пекех вӑйлӑ хытӑ калаҫма пултараҫҫӗ. Аха, Светлана Васильевна, паллах ӗнтӗ, министерствӑран паян килмесӗр чӑтма май ҫук. Мӗншӗн тесессӗн шкул ачисене, шкул ҫитмен ачасене вӗсене учитель анчах мар ҫын тӑвать. Вӗсене чи малтан поэтсем, писательсем ҫын тӑваҫҫӗ, ачаран гражданин тӑваҫҫӗ. Кирек хӑш шкул ача садне кайсан та, шкула кайсан та, техникума институтсене кайсан та хальхи современный тетпӗр, поэтсене, писательсене кама эсир пӗлетӗр тесен пӗр пытармасӑр калатӑп, Светлана Васильевна, сирӗн хушамат чи малтан. Чӑнах та, кашни ача садӗнче, кашни шкулра, кашни техникумра, институтра сире пӗлмен ҫын ҫук. Ваттисем, вӗттисем, ача садрисем алфавитне вулаҫҫӗ. Пурте пӗлӗҫ. Хоть кирек ача садне кӗрӗр, аслӑрах, вӑтамрах ачисем, пиллӗк-улттӑрисем алфавитне пуҫласа ҫитиччен веҫ калама пултараҫҫӗ. Ну, шанас килет. Ҫав пек, чӑнах та. Шанас килет. Кайран вара шкулри аслӑрах ачасем сирӗн питӗ тарӑн философиллӗ сӑвӑсене вуласа паян вӗсем кунта мӗнле вуланине куртӑр эсир. Пурте ҫаксем шкулта вӗренекен ачасем. Эп сире ҫавӑнпа пӗтӗмпе тайма пуҫ каласшӑн, Светлана Васильевна. Нумай-нумай пурӑнӑр. Нумай-нумай пирӗн шкул ачисене валли сӑвӑсем тата та ҫырӑр. Иксӗлми сире иксӗлми унта сире ҫӑлкуҫӗ. Эсир пирӗншӗн эсир чи юратнӑ учитель, чи юратнӑ вӗрентекен. Ҫавӑнпа сире тайма пуҫ. Питӗ нумай ҫак пирӗн министр. Вӗренӳ министрӗ. Ҫавӑнпа та эп пурне те мӗн чӗнсе каласшӑн. Эпир ҫакӑн пек паллӑ, пултаруллӑ, хамӑрпа пӗрле пурӑнакан современниксене хак пама пӗлмесен, вӗсене халь пурӑннӑ чухне упрамасан, кайран палӑк патне ҫӳрени анчах ҫителӗксӗр. Вӗсем пурӑннӑ чухне тав тӑвар, вӗсем пурӑннӑ чухне вӗсене ҫӗкле, алӑ ҫинче ҫӗклесе ҫӳре. Нумай вӗсем пурӑнччӑр, пирӗн аллӑ вӑйсем пур пуль, эппин ҫӗклер сире алӑ ҫинче. Чӗререн ҫав тери савӑнатӑп. Тем каламаллине пӗлместӗп. Ман татах та чӑнах та ӗҫлесчӗ, ачасем патне татах та килесчӗ, ҫӳресчӗ. Савӑнӑҫланхи по настроению. Кунта пур вӑл. Эпӗ вырӑсла ҫырма пуҫласен те вӑл мӗнле пуҫланчӗ. Унта-кунта тухса ҫӳретӗп те чӑвашсем ыйтаҫҫӗ. Чӑвашсем умӗнче вулатӑп чӑвашла сӑвӑсем те. Вырӑссем ыйтаҫҫӗ, мӗншӗн вулатӑп пирӗнтен пӗлес килет. Вара ҫырма пуҫларӑм сӑвӑсем. Отчизна, Родина, ты для меня это все. Все, что я вижу, все, чем живу, то, что о детях своих хлопочу, что вышиваю и шью, и вяжу, то, что к родным с угощением хожу, то, что родителей боготворю, сердцу избраннику счастье дарю. Родина милая, небо, земля, я пред тобою, пылинка твоя, пылинка пылинкой, но только не суть меня с той дороги, коль вышли я пруд. Я песня живая, росинка земная, Чувашского края, пылинка твоя, правдивости, чести могу присягнуть с тобою, с людьми я, и в этом вся суть. Очень причина выросла, вышла Ҫав стихи настроение кӗнекене ода поэту Геннадий Николаевич Айхине халалланӑ ода поэту сӑвӑсен кӑшӑлӗ те кӗчӗ. Вӑл кунта та паян тӑрать. Ӗнтӗ халӗ куна пуласшӑнччӗ кӑштах, анчах та туятӑп мисӗр ывӑнса пыратӑп. Мисӗр пуҫларӑмӑр хайпӗр калаҫӑва пилӗк ҫитсе пырать ахайӗ. Вот. Ҫавӑнпа та куна пуламастӑп. Ман халӗ ӗнтӗ нумай пулмасть тухрӗ тепӗр кӗнеке акӑ Лаврентий Тӑхлепи тӗп-тӗрӗс кӑтартрӑм халь. Лаврентий Тӑхлепи кӗнекере манӑн Утӑшка та селӗсен ятлӑ юрӑ пур. Ҫак юрра Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки, опера балет театрӗн юрӑҫи Людмила Яковлева юрлать. Ӑна вара баянпа калаканни вӑл пирӗн пӗртен-пӗр чӑваш юрӑҫ Сетнер, вӑл Василий Николаев, ӑна ташнах памалла ӗнтӗ ҫав Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистне. Ну, пурте пӗлеҫҫӗ. Халӗ те ҫак юрра юрлаҫҫӗ вӗсем. Василий Николаевич. Песня новая, но немножко буду подгляд, но очень хотелось петь. Прекрасная песня. Но поближе мы познакомились, и Василий, и я, когда мы ездили на юбилейные мероприятия, посвященные значит, столетию Якова Ухсая в Башкирию. Был Светлана Васильевна подготовила такую прекрасную литературно-музыкальную композицию о Якове Ухсае. Мы все там принимали участие. Вот. Вы очень энергичный человек, очень позитивный. У вас масса идей, масса планов. Вот. У вас очень добрые глаза. Вот. Мы хотим вам пожелать, конечно, здоровья, счастья, чтобы вы также издавались новые книги, новые произведения ваши. И, да, и создавались новые прекрасные песни. Вот это как раз была очень новая песня, совершенно новая песня, музыки, музыка и стихи Светланы Васильевны. Вот. Я очень-очень рада. Я очень надеюсь, что мы с тобой встречаться. Будем проводить творческие вечера, и ваши, и мои, и постоянно будем рядышком друг с другом. Благодарю вас от всей души. Малюсенький подарочек. Спасибо большое. Ага, не уходите. А, дорогие мои, у меня еще сегодня вот другой праздник, очень большой праздник. А, куда ушла? Вот такой праздник. А, знаете, алфавит мар ӗнтӗ, урӑх япала. Ачам пулса пурнӑҫра. Мӗнле тӑвассене кайӑ? Ҫакна те тухать урӑхла. Хӑвара шухӑшласа. Посмотрите, пожалуйста. Вот что это такое? В зале сидит автор вот этих рисунков. Вот они. Это вот выходит кто-то. Немножко на меня похоже, нет? Похоже, нет, вот это на меня немножко? Похоже. А вот это вот кто такие, а? Посмотрите-ка, что это такое? Кто? Это та самая малышня, да ведь? Автор этих рисунков в зале есть или нет? Руку подними, пожалуйста, автор этих рисунков. Давайте попросим ее. Не хочет, чтобы она вот была такой коммуникабельной девочкой с детства. Ну, не хочет, ну что я могу поделать? Я ее зову сюда, она не идет. Значит, сегодня такой сюрприз. Дайте сюда. Вместо Никогда, что не придется их вот так вот что-то такое создать. Но получилось так. Красивые, просто удивительные рисунки ее, удивительно красочно вошли как иллюстрация вот к этой книге. Светлана, кам пулнӑ? Кам пулнӑ? Там. Вот ҫак хӗрарӑм кам? Это моя дочь, младшая дочь Ульяна. Калама Евгеньевна. А Сашенька, он сидит, никак выйти не может. Внучка. Внучка, внуки. Вот. Ты вас не слушается. А? А что поделаешь? Ироничное прение, серьезное трение и волнение, говорит. У меня тут вот такая своеобразная книга. И вот она у меня, девочка моя, любит одну песенку. Там тут детишки есть, детишки лицея номер 3, их Лидия Николаевна Кузьмина привела. Где они, это детишки? Я не знаю. Давайте выходите, что-то. Есть моя песня, любимая песня. Я ее с самого раннего детства пела. И вот потом ее Улянка спрашивает, Даша у меня спрашивает, а в чем эта песенка? И я ей эту песенку перевела. Сейчас мы ее споем. А сейчас, да? Сарӑ тула юратать, пӗчӗк ҫеҫ путене. Сарӑ тула юратать, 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 чӑнахах та юратать, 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 чӑнахах та юратать. Пӗчӗк ача, ача, хӗрачене юратать. Пӗчӗк ача, сар ача, хӗрлӗ. Моей внученьке Дарьюшке, я думаю, да? Сывӑ хисеплӗ туссем, эфирта шанчӑк тӳпеллӗ. Сирӗнпе пӗрле Надежда Максимова. Ҫӳлӗк ҫемҫе, пыл пек тутлӑ чӗлхемӗрпе пӗтӗм чун-чӗре ӑшшине паянхи уявпа сире пӗтӗм чун-чӗре ӑшшине сире парнелесе сире ҫак уявпа саламлатӑп. Паян шанчӑк тӳпеллӗ передачӑра Светлана Васильевна Асамат. 1994 ҫул Канаш хули. Шӑп та лӑп 20 ҫул каялла пирӗн Светлана Васильевна Асаматпала ҫавӑн пек пуҫланчӗ Канаш телевиденинче «Шанчӑк тӗпелӗ» чӑвашла передача. Ҫавӑнтанпа пирӗн Светлана Васильевна Асаматпала туслӑх 20 ҫул хушши тӑсӑлчӗ. Ҫак передачӑна Канаш телевиденинче 1994 ҫулта пуҫласан чухне Ҫав тери пӑлханса ӳкрӗм. Мӗнле пуҫласа малла-ши? Кам ҫинчен, мӗн ҫинчен, мӗн ятлӑ памалла передачине? Пуҫра ҫӗртӗрлӗ шухӑш ҫывраймарӑм. Каҫхине, ирхине карам телевидение ун ҫине Валентина Анатольевна Бурлакова ӗҫлетчӗ. Ҫав пек калаҫрӑмӑр та, эсӗ пек чӑвашла ертсе пыратӑр пулсан чӑвашлах кирлӗ ӗнтӗ. Каллех пуҫа пырса кӗчӗ ҫак Светлана. Ир палламан ун ҫын малтан. Шупашкара килтӗм те Светлана Васильевна Асамат патне карам телевидение, ун чухне телевиденинче ӗҫлетчӗ. Пӗр палламан ҫынпа ыталашса кӗтсе илчӗ мана. Эсир канашран-и? Все, урӑх ним те каламалли кирлӗ пулмарӗ. Ҫавӑнтанпа эпир вунӑ ҫул хушши Шанчӑк тӗпелӗ передачӑна Канаш телевиденийӗнче ертсе пытӑм. Апла пулин те пирӗн туслӑх шӑнӑрӗ паянхи кун та ҫирӗп. Ҫавӑнпа та Светлана Васильевна паянхи куна ҫавӑн пек ҫынлӑх паллисене тепӗр хут сунассӑм килет. Управлӑх, ӗҫченлӗх, тараватлӑх, шанчӑклӑх, Ӗҫченлӗх тепӗр хут калатӑп. Сывлӑх пултӑр ӗмӗре. Ҫак сӑмахсене тата тата ытти ҫынлӑх паллисене тата малалла та ҫавӑн пек упраса пурӑнмалла пултӑр. Чун-чӗрере мӗн чухлӗ хӑвӑрӑн ырӑ кӑмӑлӑх пур, ҫав чун-чӗре йӑпаннӑ, ҫак чун-чӗре ырлӑхӗпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Питӗ пысӑк тав. Чӗререн те, чӗререн те канӑҫли пулсан. Ага, давай. Юрать, ага. Юлӑн Калаҫакан Владимир юлаймастӑп тет. Шел пулин те пӗлетӗр мӗн калас килет. Пирӗн халӗ Надежда, ой, Настя, Настя. Настя кунта эсир? Ага, тухӑр та Настя, тухӑр та хорошо. Вот, ҫамрӑк кунта ҫумра, ҫумпа ларӑр та хорошо ҫавӑнпа. Пӗлетӗр-и, пирӗн залра эпӗ ҫав тери хисеплекен ҫынсем лараҫҫӗ. Мӗнле калама та ӗнтӗ манӑн чӗлхе чӑваш ҫаврӑнмасть. Эпӗ питӗ чӗререн тав тӑватӑп вӗсем кунта килнӗшӗн. Ҫавӑнпа та татах та сире пурне те юратса килсе тепӗр ҫӗнӗ юрӑ парнелес килет. Шипире паллаштарнӑ, шипире уявна, алла тытса пуҫтарсассӑн пирӗн чунсем усана. Алла тытса пуҫтарсассӑн пирӗн чунсем усана. Тӗл пултӑмӑр, тӗл пултӑмӑр ҫуркунне, уйрӑлтӑмӑр, уйрӑлтӑмӑр кӗркунне. Иван Иванович Иванов ларать пирӗн залра. Вӑл пирӗн чӑваш халӑх артисчӗ. Вӑл пирӗн Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсемшӗн те хӑйне евӗрлӗ ҫулпуҫ. Вӑл вӗсене сӑмаха ӑнланма, сӑмах илемне ӑнланма, вӑл ҫав тери тӑрӑшуллӑ тӑрӑшса ӗҫлет. Ҫавӑнпа та ӑна пӗтӗм Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен студентсем юратса итлеҫҫӗ яланах. Ӑна чӗререн тав. Кала, пурте илтчӗр, пушкӑрсем татса килтӗм пек. Тавах. Уҫӑмлӑ каланӑ малтан. Вот пурнӑҫ пулсан пулать. Ӑҫта ҫывӑхланӑ ҫавӑнта иртӗ. Пурнӑҫ вӑл тӗрлӗрен пулать. Апла та капла тӗл пулан ҫынпала. Ӗмӗтленсе пурӑннӑ хӑш чухне. Ҫапла ялта пурӑннӑ чух, ача пулнӑ чух, каччӑ пулнӑ чух Сарпи хӗрччӗ, Асамат хӗрччӗ. Ниҫта кайса кӗрейместӗн вӗсем ҫине пӑхсассӑн. Валя чӑпча пулнӑ чухне. Космолара ӳснӗскерсем. Ҫавӑнпа та унта-кунта нумай Ҫакнашкал ӗҫре эпир тӗл пулнӑ, пӗрле хутшӑннӑ, йӗркеленӗ, ирттернӗ. Унсӑр пуҫне питӗ савӑнать Светлана Васильевна. Эсир вӗт-ха пирӗн ялта та иксӗмӗр тӗл пулнӑ. Пирӗн яла пырса вӑл пирӗн ялти халӑха хӑйӗн сӑприсемпе, юррисемпе савӑнтарса хӑварчӗ. Хӑйӗн вӑхӑтне тупса. Эп ҫавӑншӑн питӗ савӑнап, ялти халӑх пушшех савӑнать. Вот ҫавӑнпа та япала палӑртса хунӑ. Ҫавнашкал пултаруллӑ поэтессӑсем Светлана Асамат, Раиса Сарпи пирӗн ялта пулса курнӑ. Арҫынсем пулман-ха. Тепӗр япала каластарасшӑн. Эсир туятри Светлана Васильевнӑн тусӗсем, хӗрсем кӑна мар, арҫынсем ытларах та пуль. Мӗншӗн? Ма тесессӗн вӑл хӑш чух вӗт-ха темле пӑхаҫҫӗ. Арҫынпа хӗрарӑм туслӑ пулсассӑн, ой, кусем туслӑ пурӑнаҫҫӗ теҫҫӗ. Вӑл сӑнашкал хӗрарӑмсем пур чӑвашра ҫапла вӗт. Хӗрарӑмсем вӗсем чӑн туссем. Вӗсем арҫынран та туслӑрах пулма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Светлана Васильевна вӑл чӑн-чӑн арҫынла питӗ пысӑк пирӗн тус. Эп лично маттуна кунта пулса пырасшӑн сире. Кӗнеке ҫӗн кӗнеке тухнӑ ҫӗртен эпир Хайрӑна каларӗҫ, Ухсай ҫӗршыв тултарнине халалласа Пушкӑрта ҫитнӗ, Тутара ҫитнӗ, унсӑр пуҫне эпир ҫитсе килтӗмӗр Иван Яковлевич Яковлевӑн тӗп ялне, вӗсен ялӗнче халӑхпа тӗл пулса калаҫса ҫав композицине кӑтартрӑмӑр, вӗсем пире ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Район администраци шайӗнче Светлана Васильевна вот тавтапуҫ сире, ҫавнашкал эсир ун хыҫҫӑн, ҫавӑн хыҫҫӑн тепӗр ҫулхине пирӗн театрта ҫавӑн гастроле кармӗлле савӑнчӗҫ. Унта пирӗн Кошкинский ҫуралнӑ ҫав ялтарах. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк килни ҫавӑнта вӗсене савӑнтарса хӑварчӗ. Тепӗр вӑрттӑнлӑх пур, Светлана Васильевна. Ҫанталӑк юратни кӑна мар, ҫынсене хисеплени кӑна мар, вӑл чӑваш халӑхӑн философийӗне тӗпрен пӗлет тӗпчеме. Хӗрарӑм теме пулать, анчах та вот вӑл пирӗн классиксене Иванова Ҫеҫпӗле, Миттана, Хусанкая, Ухсая ниҫта кайса кӗрейми тӗпчет, пӗлет. Ахальтен мар вӑл вӗсене Турӑ вырӑнне хурать. Кунта ҫилтен пӑхсан сӑмахӗсем ансат пек туйӑнаҫҫӗ. Анчах та ҫак сӑмахсен тӗпӗнче темӗнле питӗ пысӑк философиллӗ япаласем пур. Ухсай сӑввисене вуланӑ май Ухсай сӑнлавӗн тӗнчине кӗретӗп тет. Вӑл утса тухнӑ пурнӑҫа Пуҫ сукмакне ун сӑввисен йӗркисемпе йӗрлетӗп. Йӗрлет-йӗрлет те пырса тухать, Ухсай ту тӑррине хӑпарса ларнӑ. Ӑна курма улӑхмалла тӑва. Ухсай туайлӑмне ҫивитти сарнӑ. Чӑваш ҫӗрӗ вӑл Ухсай ҫивитти пике туйӑнса каҫа панӑ пулнӑ хыҫҫӑн Слак шывӗ хӗррипе йӑмӑрра хӑва. Юлашкинчен вӗҫлет вӑл ҫак виҫ паран тӑракан Ухсая халалланӑ сӑввисене. Ухсай ту ҫийӗн тӳпене хӑпарчӗ тет. Тӳпере унта вӗт-ха пӗлетпӗр камсем пулнине. Кӗсле сассиллӗ янкӑр уҫлӑха вӑл чӑваша пехил парса хӑварчӗ, управлама чӗлхемӗр пурлӑха. Светлана Васильевна кашни ҫамрӑк питӗ ниҫта кайса кӗреймесле, ниҫта кайса кӗреймесле шӑпӑртлӑ хӗрарӑм мар. Вӑл чухне питӗ шӑпӑрт кӑна ҫын. Ҫапла вӗт, пусӑрӑнса кайса ларать те ҫавӑнтисемпе, унтисемпе шухӑшлама пуҫлать пӗрле. Тавах сире, Светлана Васильевна. Пире хисепле чӗнмесен килет. Санӑн тусу пулмасан эпир савӑнатпӑр, чунтан савӑнатпӑр, юрататпӑр. Чӗререн так мӗн мӗн калас ӗнтӗ? Сан мӑнуксем пур-и ҫак? Хм, миҫе усӑнса. Михаил Николаевич Красновпа ҫӳренӗ мӗн ӗмӗр тӑршшӗпе. Халь вӑл ҫакӑнта ларать ӗнтӗ, вӑл тухасшӑн, сӑмах каласшӑн. Тата ӗнер пирӗн Чӑваш наци конгресӗн Аслӑ Канашӗ йышӑннипе пирӗн пухӑннӑ пулчӗ ваттисен Канашӗ пулчӗ, ваттисен канашӗ пулчӗ. Ӗнтӗ ҫав ваттисен канашӗнче эпир пире лайӑх ыйтусем сӳтсе яврӑмӑр хамӑр хушӑра. Ӗнтӗ хамӑр ҫав канашӑн ертӳҫине йышӑнтӑмӑр. Вӑл пирӗн Шадриков Василий Яковлевич. Вӑл та ҫакӑнтах ларать. Эп туятӑп, унӑн кӑмӑлӗ ҫав тери уҫӑ, ҫав тери ӑшӑ. Унӑн, паллах, мӗн те пулин мана калас килет. Мӗншӗн тесен пирӗн унпа пӗрле ӗҫлемелле пулать ваттисен канашӗнче. Эпир пӗр-пӗрне ҫав тери кирлӗ ҫын. Пирӗн пӗр-пӗрне ҫав тери ҫывӑх туймалла. Пӗр ӗҫ тӑвас тесессӗн. Ҫавна та тархасшӑн хӑвӑр сӑмаха калама выртатӑр. Тархасшӑн. Тавтапуҫ ҫавӑн пек хисеплесе чӗннӗшӗн. Паянхи каҫ эп шухӑшлатӑп, пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн чи чаплӑ уяв. Эп шухӑшлатӑп, залӗ пӗчӗккӗ, пирӗн республика пӗчӗккӗ, но паянхи куна чӑваш халӑхӗ сирӗнпе пӗрле савӑнса ирттерет тесе. Ҫитмӗлмӗш ҫул вӗҫӗсенче, сакӑрвуннӑмӗш ҫул пуҫламӑшӗсенче Светлана Васильевна эсир пирӗн чӑваш халӑх хушшинче ҫӗмӗрттерсе кӗрсе карӑр, пӗтӗм хӑвӑрӑн питӗ чаплӑ, ӑслӑ, тӑнлӑ юрӑрсемпе сӑвӑрсемпе. Ваттисене те, ҫамрӑксене те вӑратрӑм. Хӑвӑр пекех шухӑшлаттарса яма пуҫларӗҫ вӗсем. Паян эпӗ ҫакӑнта килнӗ конгресс членӗсен ячӗпе кӑна мар, Николай Федор Шукаслов ячӗпе кӑна мар, килнӗ ял халӑхӗн ват ҫыннисен ячӗпе. Эпӗ каласшӑн. Эсир ваттисем валли те, ҫамрӑксем валли те, пулас ӑру валли те пирӗн мӑнуксемпе мӑшкӑсем валли те ҫырма пӗлетӗр, ӑшӑ сӑмахсем калама пӗлтеретӗр. Вырӑна вырӑнта калама пӗлтерӗр. Но ҫав вӑхӑтрах эп каласшӑн, сирӗн сӑвӑсене, сирӗн юрӑсене, сирӗн композицисене йӗрлесе тухсассӑн пирӗн Чӑваш патшалӑхӗ хуҫисем, район хуҫисем, ытти предприятисен, ял хуҫалӑх предприятисен ертӳҫисем мӗн кирли тарӑн шухӑша каймалла паян. Каяҫ пуль тетӗп. Унсӑр май ҫуккӑ. Нумайӑшӗ вӗсем пирӗн чӑваш ачисемпе хӗрӗсем. Тав сире, чун тара. Сывлӑх иксӗлми сывлӑх сире. Тата та малалла хӑвӑрӑн искусствӑпа, хӑвӑрӑн произведенисемпе пӗтӗм халӑха пире савӑнтаратӑр пуль тесе. Халӗ, халӗ сире ҫак угаслӑ паллӑ пуснӑ пирӗн Национальный конгресӑн президенчӗ алӑ пуснӑ Хисеп хучӗпе паллаштарам. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн хушӑвӗпе Светлана Васильевна Асамата ун мӗнле-мӗнле унӑн заслугисене вуласа тӑмастӑп, халь эпир пурте пӗлетпӗр. Так, чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хучӗпе чыслать. Чыслать. Ҫавӑнпа пӗрлех каласшӑн, малашне эпӗ каласа хӑварасшӑн, эсир халӑх, чӑваш халӑхӗ поэчӗ маншӑн, ял халӑхӗшӗн пулнӑ пулатӑр та ҫав ята илме тивӗҫ тесе шутлатӑп эпӗ. Давай поддержать товарища Пулатова. тӗлӗнмелле ҫапнӑ кӗнеке чӑваш костюмӗ. Хаклӑ тӑвансем, сисрӗр пуль, Чӑваш наци конгресӗ чӑннипех те Светлана Васильевна ҫакӑ кӑмӑл тӑвать, хисеплет. Светлана Васильевна Асамат пекех нумай тӗслӗ, нумай енлӗ аталаннӑ, аталаннӑ питӗ талантлӑ культура ӗҫченӗ, чӑваш пики. Вӑл поэт та терӗҫ паян, композитор та, вӑл режиссер та, вӑл сценарист та. Эпир юлашки 11 ҫулта, 11 ҫул хушши эпир культура министерствине ӗҫленӗ май пирӗн творчествӑллӑ ҫыхӑнусем питӗ тачӑ пулчӗҫ. Эпир Светлана Васильевнӑпа пӗрле ӑҫта-ӑҫта пулмарӑмӑр пуль. Кунта вӗрентӳ министрӗ ҫумӗ каларӗ, пирӗн Чӑваш Республикинче Светлана Васильевна пӗлмен ҫын ҫук та пуль терӗ. Светлана Николаевич каҫар кашӑн. Пурӗ пӗрле шутланӑ 21 регионта пулнӑ эпӗ хам. Паллах, ҫурри сирӗнпе пӗрле тухса ҫӳрӗ пуль. Культура министерстви енӗпе тата Чӑваш наци конгресӗ енӗпе тухнӑ пулӗ. Пур 21 регионта пулнӑ. Ытти япаласене шутламасассӑн. Эп каласшӑн, чӑннипе те Светлана сирӗн республика анчах мар, ытти ҫӗрте пурӑнакан чӑвашсем питӗ аван пӗлеҫҫӗ. Эсир пӗлетӗр ӗнтӗ, ҫурри чӑвашсем вӗсем ытти ҫӗрте пурӑнаҫҫӗ, ытти Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче. Ӑна юратаҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе те пӗрле Эпир телей сунатпӑр, ӑнӑҫу сунатпӑр, малашне чӑваш халӑхӗшӗн, ун пуласлӑхӗшӗн ӗҫлеме, ӑна тӗрлӗ-тӗрлӗ хӑвӑр ӗҫсене пӗрле сӗнетпӗр. Ӑнӑҫу пултӑр, телей пултӑр. Чӗререн тав тӑвансем. Ӗнтӗ, ӗнтӗ хӗрсем, атӑ тухатпӑр сӗтӗ ҫине. Так, калаҫнӑ хыҫҫӑн юрлатпӑр пӗр юрӑ. О, кусам калаҫса тӑмастпӑр теҫҫӗ, тӳрех Выҫ, о, ой, кунта. Ой, тур, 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 тур. Арҫынпа хӗрарӑм параҫҫӗ мана, куратри чуп тӑваҫҫӗ. Ага. Ой, чӗререн тав. Ой, чӗререн. Светлане, Светлане Азамат, ты усталости не знаю пишешь, доброта, любовь в твоих стихах. Это дар, Богом дан, знаем свыше, и не дай энергии стихать. Пусть вулканом бьет все с новой силой, озаряя светом все вокруг. Оставайся так же светом милой, не бросай тетрадь и ручку с рук. Спасибо. Ҫапла пултӑрччӗ. Спасибо. Сейчас, сейчас, сейчас. Светлана Васильевна Азамата халалласа ҫирӗп сывлӑх та хастарлӑх, ӗмӗр-иксӗлми телей, ҫут телей те ырлӑх-сывлӑх кӑмӑлтан сунатӑп халь. Ку Анат Киле шкулӗнчен икӗ нумай пулмасть кайса килсеччӗ. Питӗ пысӑк тав ӑна. Ну, килет вӗт-ха, вӑл районтан килет-ха, тӑрӑшса. Кунта мар, районтан килесем хампа пӗрле калаҫса шефренне Галина Илларионова Матвеевна ларать-ха. Он те паллах. Ну, эпир халь юрӑлашӑн. Ку юрра эсир пурте пӗлетӗр. Шур-шур-урлӑ. Канаш. Тӗрӗс, Антон Канаш. Паян питӗ чаплӑ вечер. Мӗн чухлӗ чаплӑ ҫынсем лараҫҫӗ. Нина Григорьевна, манран вун километр ҫеҫ. Анатолий пичче, Игорь Канадский землячество пӗрле ӗҫлесе. Уявӗ шӑматкун пулать тесе каласа хӑвар. Уявӗ шӑматкун. Хӑвӑр каяс калатӑр. Игорь манран аслӑраххи унта. Валентин Смирнова, Игорь Жакова завода промышленных тракторов. Пӗрле ӗҫлесе. Пӗр ӗҫ туса. Питӗ чаплӑ вечер, пан Светлана. Ну, малла сӑмах нумай калама юрамасть кунта, потому что ҫынсем ыттисем те каласшӑн. Эпир пӗр класра вӗренсе Ӑнтавӑш шкулӗнче пилӗк километр велосипедпа тапаттӑмӑрччӗ кашни кун. Пилӗк кунта, пилӗк кунта. Вот ҫав витӗр сывлӑхлӑ пулнӑ ҫынсем, ҫапла видимо это. А эпӗ самый малта ларса учитель умӗнче Кирилл Прудов ҫунта, Федор Савронов классный пуҫлӑхӗ ӗнтӗ. Вара кама пилӗк парать, кама тӑваттӑ лартаҫҫӗ, кама виҫҫӗ, кама иккӗ, кама пӗрре. Е вара пӳрнипе тӗллесе хыҫалла ҫавӑн пек ҫурӑм хытӗнчен кӑтартать, кама мӗн лартни. Унта мӗнне. Хӗр тӑваттӑ тунӑ, шпионӗ. А Светлана ман хыҫалта ларта как раз Осипов, Эльзбалсем партӑра. Ну, тем те пулнӑ, конечно, ӗнтӗ. Ҫӳҫрен тухни те пулнӑ пуль, харкашни те пулнӑ пуль. А ҫак ҫак пек пӗтӳ, это. Картошкине те пӗрлех пуҫтараттӑмӑрччӗ колхозӗнче. Йӗкелне те пире Ваҫҫа Данилов пуҫтарттаратчӗ. Федор Ставрон пире мӗнсене ҫырмасем ҫатрасем тӑрӑх, вӑрмансем тӑрӑх ҫӳреттеретчӗ, экскурсисем тӑрӑх это. Пӗрле лайӑх пулнӑ, тем те пулнӑ. Вот. Шутламан вӗт ҫавӑн пек чаплӑ ҫын чӑваш халӑхӗн искусствине пысӑклатса ҫӗклесе пыраканни пӗтӗм Раҫҫей тӑрӑх ҫӳрекенни мӗн чухлӗ регион. Вот ҫӗршыв турӑн ҫӗр хутчен пысӑкрах пӗлсе пыракан ҫынна вӗт-ха. А паян, конечно, каламарӗҫ вӑл ашшӗ-амӑшӗ пирки. Василий Степанович Степанов Вӑрҫӑра разведчик пулса тӗрӗс вӗт-ха. Вӑрҫӑра. Уна пӗлтӗм радиоран пӗр интервью это пӗлтӗм. Питӗ интересно это. Ҫапӑҫнисем те пулнӑ, орденсем те пур ун. Гарант колхоз председателӗнче ӗҫлерӗ. Музыка пӗре вӗрентетчӗ. Вот ҫавӑнпа он таланчӗ, ӑҫта ҫыпӑҫса пыни, это, видимо. А амӑшӗ медсестра ялтан тӑрӑх ҫӳретчӗ пире. Пӑхса, халӑха. Тӑватӑ яла пӑхса тухнӑ Александр Верендеева. Вот урисем ҫӳренӗ вӗт хӑҫан это. Вот. Питӗ пысӑк тавта пуҫ сире, Светлана. Хӑвӑра пысӑк тав. Хамӑр ялти ҫынсене, хамӑр ялти ҫынсене каласа кӑтартатӑп, ҫав пек вечерта пултӑмӑр тесе, чаплӑ ҫынсемпе тӗл пултӑмӑр тесе. Тавах. Вот. Сире малла та ҫын пек хисеплӗ, пысӑк ӗҫсем туса Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче культурӑна тата та ҫак чӑваш культурине ҫӗклесе пырӑнчен питӗ хӗпӗртетӗп. Сывлӑх, сывлӑх тытах та сывлӑх тата это. Ачасем яланах ҫав пек сывлӑх пулччӑр. Астӑвать-ма, пӗрре халь аса килтӗм. Ачасем тесессӗн. Вӑрман хӗрринче эпир 15 ҫул каялла пуҫтарӑнтӑмӑр, 15 ҫул каялла фотосем те пур. А сан хӗр ун чухне ҫак внучка пекчӗ это фотосем пур унта. Ну тогда пуҫтаря. Ай, так, питӗ питӗ нумай кӗнекесем кӑларатӑр. А кӗнеке кӑларма нумай укҫа кирлӗ. Ҫак ман ҫак та пулӑшса пытӑр. Арӑм арӑмла. Куман арӑм пулать. Чӗререн тав. Эп халь арӑм тесе мар кунта. Развод пачӗ, халӗ. Светлана Васильевна тахҫанах паллатпӑр. 65 пилӗкмӗш ҫулта эпир ӑна шкулне ҫӗнӗ Тусайран пытӑмӑр вӗренме. Пирӗн халь кунта пилӗкмӗш ретре веҫ пирӗн одноклассники. Светлана Асаматовна одноклассника мар, унӑн йӑмӑкӗн одноклассники эпир. Эпир Альбина. Мухтанаттӑмӑрччӗ. Мӗнле килте пӗр Светлана Азамат, Азамат эп калап, Светлана Азамат пирӗн землячка. Веҫ каласа тата пӗрне ҫав пек. Пирӗн вӑл мухтанмалӑх пулнӑ яланах. Эпир унпа мухтаннӑ, мала та мухтанмалла пултӑр. Сывлӑхлӑ пулӑр. Нумай каласассӑн кунта эпир питӗ Пирӗн вӑл вилесем лараҫ малтан тавӑшран. Ҫын пуҫаран. И Аркадий Васильевич тоже ҫын пуҫаран. Надя. Пойдем хамӑр ҫынсем. Аяк пӗҫессе пӗчкан ӳсӗр курта килни чӑнах та. Чӗререн тав сире. Аха, юрать. Мӗнле илтрӗмӗр Светлана Самарина творческий вечер тесе пӗр-пӗрин патне звонить туса нумайӑн килмеллисем нумайччӗ та килеймерӗҫ пурте. Сире питӗ хисеплесе, сире юратса. Сирӗн творчествӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Малалла та ҫавӑн пек пулмалла пултӑр, татах татах темелле пултӑр. Ҫапла пултӑр. Мухтанатпӑр эпир сирӗнпе. Асамат тенипе эпир ҫичӗ роз илтӗмӗр, ҫичӗ тӗслӗ тесе сире. Ой, давай. Паянхи пулӑма йӗркелекенсем, куракансем паян Светлана Васильевна Асапатӑн юбилейӗсем ҫитрӗҫ. Литература тӑрӑшни 30 ҫул, музыка пултарулӑхӗнче тӑрӑшни 20 ҫул. Пирӗн сумлӑ юбиляр юрӑҫ, композитор тата поэт, культура ӗҫченӗ, музыка пропагандисчӗ, халӑх пултарулӑхне аталантарассишӗн ҫунаканӗ. Чӑнах та Светлана Васильевна пултарулӑхӗ асамат пекех курӑнать. Унӑн вӑйлӑ икӗ ҫуначӗ пур, музыка тата литература. Чӑваш Республикин композиторсен ассоциацийӗн ассоциацийӗн йӗркеленӗ чухне Асамат унӑн ертӳҫи тӑнӑ ҫак пултарулӑх ушкӑнне пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшнӑ. Анатолий Михайловпа Филипп Лукин композиторсем Светлана Васильевнӑна туслӑ Васильевнӑпа туслӑ пулса ӑна пил панӑ, малашне те ҫӗнӗ ҫӗнӗсем тума хавхалантарнӑ. Асамат кӗпереннӗ юррисем анлӑ сарӑлнӑ. Хӑшӗ-пӗрисем вара шӑнкӑр шывӗ шӑнкӑрча сасса тата ытти те халӑх юррисем пулса тӑнӑ. Уйрӑмах унӑн савӑнӑҫ юррисем чуна килентереҫҫӗ. Курнӑ чух савӑнмалла. Ҫав Владимир Федоров композитор Асамат сӑввипе ҫырнӑ юрӑ савнӑ гимнӗ пек янӑрать. Юрий Васильевич Васильев, Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн ертӳҫи, Светлана Асаматӑн талантне пысӑк хак парса ун пропагандисчӗ пулса тӑнӑ. Асамат кӗввисенчен йӗркеленӗ сюитсене ансамблӗн репертуарне кӗртнӗ. Ҫак хайлавсенчен пӗрине Асамат юррисем сюитӑна 1998 ҫулта Мускавра Чӑваш Республикин культура кунӗсенче кунӗсене ирттернӗ чухне кӑтартнӑ. Чӑваш композиторӗн ассоциацийӗн икӗ юбилей ячӗпе Светлана Васильевна ҫыру саламлать, ӑна пултарулӑх ҫумӗнче ҫӗнӗ ҫӳлтӳсем тума сунать. Почетная грамота Ассоциации композиторов Чувашской Республики награждается Смирнова Азамат Светлана Васильевна, член Ассоциации композиторов Чувашской Республики, за многолетнее служение искусству Чувашии и в связи с 30-летием литературной 20-летием музыкальной деятельности. Спасибо большое. Пусть здравствует ваш солнечный талант. Спасибо огромное. Рада служить своей чувашской народной музыке, чувашскому профессиональному искусству, поэзии и литературе и прозе Чувашии. Чӑн-чӑн чӑваш пулса ҫуралнӑскер, ман паллах, чӑн-чӑн чӑваш ӗҫне тумалла. Чӑвашла калаҫмалла, юрламалла, чӑвашла ҫырмалла. Шел пулин те, вот мӑнуксене чӑвашла вӗрентместӗп. Мускава кайрӗҫ те халь, а ту ман ҫак пӗчӗк кӑна хӗрача мӗнле лайӑх калаҫма пуҫланчӗ кунта пур чухне. Ман юрӑсемпе ташлать кӑна, ман пата килет те, Бабуль, включи свою музыку, давай будем говорить по-чувашски тет. Но халь Мускава куҫса кайрӗ те, вот шел, пӗртик-пӗртик мӗн пӗлни те манса каять пулӗ. Ну, апла пулин те, апла пулин те, эпир юрлатпӑр, ташлатпӑр. Мӑшӑрсен шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхӑн та юхать те. Вӑл нихҫан та чарӑнмасть тӑвансем. Пурнӑҫ та ҫаплах. Ҫавӑнпа та пурте пӗрле юрлатпӑр халь пӗр юрра. Вара юрлатпӑр та, кайран шӑкӑл-шӑкӑл-шӑкӑл-шӑкӑл калаҫма ҫӳлеллех вара. Пропагандистсем, тусӗсем, вара тӗпчевҫӗсем те пур. Тӗпчевҫӗсен ячӗпе хамӑн сӑмаха каласшӑн. Кунта ман кунта коллега вон ӗҫтеш университетран та лараҫҫӗ, эпӗ педуниверситетран. Пӗр пултарулӑх енне пӗрне каласа хӑварас килет Светлана Васильевна. Вӑл мӗнле чӑвашла маттур ҫырать, ҫаплах вырӑсла та ҫырать. А эп вырӑс уйрӑмӗнче ӗҫленӗ май ман вырӑс хӗрачисем тӗпчесе диплом ӗҫӗсем те ҫыратчӗҫ, творчество поэтов билингов тесе. Ҫавӑнпа унӑн пултарулӑхӗ тӗпчеме такам валли те ҫитет. Кунта тата каласшӑнччӗ, ну сире шеллесе хӗрхенсе вӑхӑчӗ нумай. Ну, пӗр сӑмах пурпӗр калам-ха хӑйне тӗлӗнтерме. Пирӗн килте. Ун пур кӗнекисем те пур. Унсӑр пуҫне, унсӑр, унсӑр, мана пар. Унсӑр пуҫне ҫывӑрса кайиччен хӑть пӗр йӗркине вуласа илес тесе мӗнле вӗт-ха вӑл асамлӑ тет чӗлхи, чӑваш чӗлхи мӗнле асамлӑ. Ак ҫак вӑл пӗр кайӑк выртать. Сонетсен кӑшӑлӗ. Хачаҫӑ ҫурӑлса та пӗтет пуль ӗнтӗ. Сире ак ҫакна кӑна вуласа парам-ха. Йӗркеллӗ, ҫыпӑҫуллӑ ӗҫлӗ, юррийӗ ҫитмӗл ҫичӗ тӗслӗ, пуҫламӑшлӑ, пуҫватмӑш вӗҫлӗ, ун куҫӗ те ҫӑра, ҫемҫе хӗлхемлӗ, сӑн-пичӗ те чӑн-чӑн маттур хевтеллӗ, хайлавӗсен ҫемми хастар чӗневлӗ. Хӑйӗн ҫинченех пӗр кайӑк вӑл ҫырнӑ. Акӑ, унта архетип теҫҫӗ. Вӑрман, вӑрман вӑл великой материнте народ, и ун сасси. Пурне те сире ҫак пӗр кайӑка вулама сӗнетӗп те, чуна вара темле савӑнӑҫлӑ пулса каять. Мӗнле-ха вӑл асамлӑ пирӗн чӑваш чӗлхи тата тав Турра, Светлана Васильевна тата ытти поэтсене Турри ҫам пек талант панӑшӑн. Вара мана поэтсем генийсем пек туйнаҫҫӗ. А чечексем веҫ генийсен символӗ пек туйнать. Паян мана вӑл ҫакӑн пек пурӑнать. Ыран урӑх тӗслӗ. Чӗререн тав. Чӗререн тав. Чӗререн тав сире. Пӗлекере, пирӗн сейчас пӑртаман. Питӗ аякран килнӗ пирӗн пата хӑна. Валентин Тарават тетне каласассӑн, о, тӗлӗнсе каймалла, ӑна пӗлмен чӑваш ҫук пӗлӗве. Вӑл пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ, Ульяновск облаҫӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ. Унӑн юррисене юрласа Ульяновск облаҫӗнчи ӳсекен хӗрсем кунта гран-присем ҫӗнсе илеҫҫӗ. Вӑл, вӑл, ну, мӗнле каламалла, Игорьпа тахҫанах туслӑ ӗнтӗ. Вӑл ятарласа килнӗ паян манӑн уява. Эп унтан каҫару ыйтатӑп ӗнтӗ. Вӑл уншӑн пек кая юлса сцена ҫине тухса мана саламлама тӳр килнӗшӗн. Каҫартарасшӑн Валентина. Тарават эсӗ ӑна тарават тунӑ, эсӗ ӑна вашават, ҫавӑнпа та сӑнать Тӗрӗсне кунта килме тахҫанах пуҫтарӑннӑ. Мана тахҫанах чӗннӗ, кунта килтӗм те ман ҫинчен манса кайнӑ. Ларап-ларап хыҫалта маннӑ, хам килмен пулсан аса илместчӗҫ. Светлана вӑл пирӗн Чӗмпӗр облаҫӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ҫав ята ӑна ахальтен паман, эпӗ ӗнтӗ каламастӑп унта, сирӗн мӗн чухлӗ унӑн регалийӗсем пур. Пирӗн патара вӑл питӗ нумай ӗҫ тунӑ. Вӑл культура ӗҫченӗ ята илнӗ. Вӑл пире телевидени уҫма пулӑшнӑ, малтан пырса ҫӳренӗ. Яланах концерчӗсемпе пынӑ. Вӑл пирӗн Чӑнлӑ районӗн депутатсен совечӗн дипломне, грамотине, тав ҫыруне илме тивӗҫлӗ пулнӑ. То есть питӗ пысӑк ӗҫсем тунӑшӑн каласан нумай пулать, эп хам пит нумай калаҫма юратмастӑп. Ҫавӑнпа та Светлана сана ырлӑх-сывлӑх сунатӑп, мӗншӗн тесессӗн эсӗ саккуна кӑна мар, сан пулмалла ӗнтӗ Раҫҫей шайӗнче пулмаллаччӗ тахҫанах. Мӗншӗн тесессӗн... Эп ыйтса ҫӳремен те, чупса ҫӳремен те. Эпӗ те ыйтса ҫӳремен. Хам ӗмӗрте нихҫан та нимӗн те ыйтмастӑп та ыйтман та. Тивӗҫтереҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та сана пулмаллаччӗ, мӗншӗн тесессӗн Ун пирки калаҫмастӑр. Валентина, мӗн пуррипе ҫырла хапӑр. Сана ҫитӗнӳсем сана, телей, мӗнле каласа. Тав сана чӗререн, Валентинушка. Чӗререн тав сана. Кунта сана минтер парнелерӗҫ. Минтер. Кунпа эсӗ одеялы. Ӗҫлесе выртсан, минтерӗ ҫине выртсан, ҫав одеялпа витӗнсе вара мана аса илет паян. Юрӑ чӗререн, чӗререн тав сана. Оля, ага, ага, давай. Дорогая Светлана Васильевна, я думаю, что я могу так сказать вам, потому что Сейчас, сидя в этом зале, я посчитала, сколько лет мы с вами, Светлана Васильевна, знакомы. Представляете, 14 год. Да. А сколько, а сколько сделано? Море. Помните мероприятия, какие шикарные, Светлана Васильевна? Хочу напомнить, ваш творческий вечер с Николаем Прокопьевым и Николаем Гордеевым, помните? Да. Шикарный. А ваш бенефис? Да. Спасибо Его большое. забыть невозможно. Светлана Васильевна, я желаю вам самое главное здоровья, творческих успехов. Мы вас очень любим. И вот глядя на первый слайд, где были показаны ваши последние книги, вот только презентации последних двух в нашей библиотеке не было. Я думаю, что в ближайшее время мы это осуществим. И Надеюсь, хочу, да. хочу Дашеньке, вашей внученьке, подарить вот эту салфеточку. Даш, подойди, пожалуйста, сюда. Даш, Даша, подойди Даш, сюда. ты молодец, умница. Нет, И я хочу тебе пожелать, чтобы ты развивала свой талант, а мама тебе с бабушкой будут помогать. У талантливых людей талантливые внуки. Спасибо вам большое, Светлана Васильевна. Спасибо огромное, Татьянушка. Спасибо большое. Да. Это, Спасибо огромное. Это салфетка, вышитая мастерицами нашего клуба, который работает при нашей библиотеке по средам. Желающие можете приходить в 18 часов. Спасибо большое. Спасибо огромное. Дальше. Это это была, это была заведующая библиотекой имени Сеспеля э, города Чебоксары. Кунта нумай калаҫҫӗ, лайӑх калаҫҫӗ. Пурте хӑйсем сире сирпе мухтанаҫҫӗ. Питӗ те эсир аппа пек те, йӑмӑк пек те, юлташ пек те, вӗрентекен пек те, пӗтӗм чӑн-чӑн тӑван эсир пирӗн. Эпир кунта эп каласшӑн вӗрентекенсен ячӗпе. Вӗрентекенсем тухмасть кунта. Ну, мӗн тӑвас мӗнле Тухман пулсассӑн кунта питӗ мӗн лайӑх пулмасть, мӗншӗн тесессӗн эсир чӑваш чӗлхине упраса хӑварас енӗпе, ӑна малалла аталантарас енӗпе питӗ нумай туса. Эп сирӗнпе ҫавӑн чухне паллашса кайнӑ. Эсир пӗрремӗш телевиденинче пӗрремӗш урокне ӳкертӗр. Пӗрремӗш ачасен класс тулашӗнчи ӗҫӗсене ӳкертӗр. Эсӗ питӗ пултаруллӑ, питӗ хастар. Вот пултаруллӑ ҫын вӑл пур ҫӗрте те пултарать ҫав ӗнтӗ. Сиртен эпир тӗслӗх илсе тӑратпӑр. Ну, унта сирӗнпе ӗҫлеме пӗлтӗмӗр. Ну, сирӗнпе мухтанатпӑр. Ҫавӑнпа сире... Люда, куда вы уходите? А? Сире. Куда? Сейчас. Нет, никак я замок. Сирӗн Я еще вам подарки не сделала. Сирӗн малалла утса пырас ҫулӗ такӑр та яка пултӑр, сире Турри яланах тӑрӑшса, ой, пулӑшса пытӑр. Тавах, Ангелина. Ирина Васильевна, ку Шупашкарти вӗрентекенсен ячӗпе. Светлана Васильевна, пӗр сӑмах каласшӑн сире. Паян Шупашкарта гуманитари институтӗнче иртрӗ питӗ пысӑк форум. Форума пӗтӗм республикӑри чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен ертӳҫӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсенчен сире чӗререн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ. Хулара, Шупашкарта ӗҫлекен вӗрентекенсем залра лараҫҫӗ. Вӗсенчен те, ачасенчен те, вӗрентекенсен те, ашшӗ-амӑшӗсенчен те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ сире. Сирӗн хайлавсене вулатпӑр, ӑнланатпӑр, вӗренетпӗр, ӑша хыватпӑр. Анчах та сире шкула, тӗлпулусене чӗнетпӗр, пирӗнтен парне пулать. Вара сирӗн пата пӗр ыйту пур, пӗр сӗнӳ пур. Хӑй вӑхӑтӗнче Канаш районӗнче Кастры Сеспеле текен питӗ пысӑк фестиваль иртетчӗ. Ҫав фестиваль юлашки вӑхӑтра иртмест. Чуна ыраттаракан пулӑм ҫавӑ вӑл. Тархасшӑн, пулӑшӑр пире. Тепӗр вӗренӳ ҫулӗнче Константин Васильевич Ивановӑн ҫулталӑкӗнче ҫав Ҫеҫпӗл кӑвайтне ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма. Эсӗр Канаш хӗрӗ. Унта эпир пултӑмӑр. Ҫеҫпӗл уявне ирттерчӗ ҫӗр ҫул тултарнӑранпа ҫакӑ ыйту пирки сӑмах хускатрӑмӑр. Ҫавӑнпа та эпӗ чипер йӗркеллӗ пуласса шанатӑп. Хамӑр тӑрӑшсан, эсир пулӑшсан, ҫапла-ха, Анатолий Ильич? Ахаль-ха, тата ыттисем те пурте. Хамӑр тӑрӑшсассӑн пӗтӗмпех пулать. Хамӑр тӑрӑшмасан нимӗн те пулмасть. Ҫавӑнпа тӑрӑшатпӑр та, мӗн тумаллине тӑватпӑрах. Маттур. Владимир Николаевич Бахмисов. Владимир Николаевич Бахмисов, Патӑрьел кати, Тури Жага. Эпте сӑмах каламасӑр юлашнӑ мар, историне кӗрсе юлашнӑ, чтоб кайран тахҫан тепӗр ҫӗр ҫултан пире внуксем, мӗнсем, пире чӑваш ҫыннисем. Светлана Васильевнӑпа пӗрле пире курса ҫумлатнине калатчӗр, что Бахмистр Владимир Николаевич тоже, оказывается, истори ҫумне, ҫемье чаплӑ поэзи ҫумне кӑшкӑна ҫумлӑ пырса тӑнӑ тесе калатчӗ. Ман ҫумне пӗр паллакан мӗн пур, поэт пур, пысӑк поэт, Николай Аверкиевич. Вӑл тет, ага, мана подарок терӗм, пысӑк кӗнекене подарок турӗ, теп калап, Николай Аверкиевич теп. Сан сӑвӑсем сире нумай тет. Ну, пӗр сӑвви кӑна ҫав пулӑм кӗнекере, пӗр сӑвви кӑна мана кӑмӑла кайрӗ тет ӗнтӗ. Ну, обещать тӑвас тесе пар, мана ҫын пек каларӑм. Чӑн та пӗр сӑвви сире кӑмӑла кайрӗ. Вӑл мана калать, если тет, эп ҫӗршывӑс, ман пӗр ҫӗршывран пӗр сӑвӑ тет, Кабановсем кӑмӑла кайсан, значит, эп тет, пустуй ӗҫлемен, ҫын пек каларӗ. Ага. Эп каласшӑн Светлана Азаматӑн сӑввисем нумай ҫынсене кӑмӑла кайнӑ. Юррисем пурте вӗсем савӑнтараҫ. Пирӗн чуна ун сӑввисем, юррисем юррисем хушшинче ҫав тери ӑслӑ, тарӑн шухӑшсем пурӑннӑ ҫуралаҫҫӗ. Мана Светлана Азамат саламланӑ ҫуралнӑ кунне тӗпеле пӗрре хӑйӗн чаплӑ юррипеле унта мӗнле чӗрелӗш Утӑ тӑрринче выртан эс мана юратап. Сана юратап текенне. Ҫав пек юрпа юрласа саламларӗ. Эпир вӗсемпеле ҫемьесемпе турӑ ҫутатпӑр, ҫылӑхна асаматсемпеле. Эп ҫавшӑн хавас сире хавас. Ҫав тери Эпир ҫавӑнтан тухса кайсассӑн пирӗн ҫинчен кам асӑнса мӗн калӗ-ши? Кам? Вӗсем пирӗн ачасем!